Bernardino! El hombre nos ha robado, nos ha engañado. Eu vou atrás dele. Ô, bobo, você não vê que você tá a pé e ele tá a cavalo? Como é que foi o negócio? Estuve allá, hablé con la dueña de la casa y ella me ha dicho que no es la madre. Ese sujeto descarado se ha llevado nuestro dinero. ¿Qué fue que le faló? Estuve allá y hablé con la dueña de la casa y ella me ha dicho que no es madre del sujeto que se llevó nuestro dinero, ¿entendió? Numa hora dessa só fica falando besteira, você quer que eu explique quando também não tá entendendo? Ah. Gente sem vergonha aqui não falta. Quanto é que eu devo? 200 morais. Tá, isso é outro ladrão também.